Good afternoon, everyone. Can you hear me clearly? Absolutely. Okay, so welcome to my class for the class of network security for this week. All right, so let us continue our lesson. Actually, I want all of you to do the TP work along the way. While I explaining the lesson to all of you. Okay. So now, have everyone already installed the Seno S8 already? Everyone, have you installed it yet? Yes, yes, yeah. Yes, teacher. អូខេអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាទាំងអស់គ្នាបានបញ្ចូល CentOS 8ហើយណាអស់គ្នាពីព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យពួកយើងរៀនធ្វើទេពេលជាមួយនឹងម៉ោងគួរហ្នឹងគឺរៀនតារាគ្នាបដាហើយពីព្រោះខ្ញុំអត់មាន lesson អី file lesson សម្រាប់ម៉ោងគួរផ្សេងឬក៏សម្រាប់ម៉ោងទេពេលផ្សេងឯងក៏ពិតអា file practice ហ្នឹងហើយគឺជា file practice ហ្នឹងហើយគឺជា file មេរៀនហើយទៅគឺខ្ញុំនឹងបញ្យល់តាមអា file ទេពេលហ្នឹងយកទៅតែម្ដងអូខេអត់មាន file គួរផ្សេង file ទេពេលផ្សេងទេអូខេ Oh, all right, everyone. So, can you please turn on your virtual machine of the central server? Everyone, please turn on your virtual machine of the central server. I mean the primary server. And then start doing your practical work with the file number 6. And you have to make sure that you can use Vim properly and clearly. And if there is any question, please ask me, okay? លោកគ្រូខ្ញុំសុំ បាទ សួរ សុំ មក ណា គ្រូ បាទ នៅពេលដែលខ្ញុំ install CentOS រួចខ្ញុំចាំបាច់update ហើយ upgrade វាអត់លោកគ្រូ កុំ update ឬក៏ upgrade អីទាំងអស់ អូខេអរគុណលោកគ្រូ បាទក៏ពិតខ្ញុំមិនចង់ឲ្យយើង update ឬក៏ upgrade អា distribution ឬក៏ kernel របស់វាហ្នឹងពីព្រោះខ្ញុំខ្លាចតែពេល upgrade update ហ្នឹងទៅវានេះណាវា package មួយចំនួនហ្នឹងវាអត់ត្រូវជាមួយនឹងអា package offline repository របស់យើងណាដូចខ្ញុំបញ្យល់ដូចខ្ញុំធ្លាប់បញ្យល់យើងកាលពីមុនអញ្ចឹងធម្មតានៅក្នុង file ISO ហ្នឹងវាមានមកសំណុំរបស់វាហ្មងមួយសិតហ្នឹងមកវាទាំង kernel ទាំង package ទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាដើរស៊ីគ្នាហ្មង compatible ជាមួយគ្នាហ្មងព្រោះទៅដល់ពេលយើង update kernel ឬក៏ update distribution yam.y update ឬក៏ upgrade distribute អីចឹងទៅវាធ្វើឲ្យ package មួយចំនួនវាអត់ compatible ជាមួយនឹង kernel ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅ as a result វា it will not work. Okay, so after you have already installed the CentOS 8, please make sure you do not update or upgrade it. Okay, please do not update or upgrade it. Why? Because I'm afraid that it will be incompatible with some package with the kernel. Right, everyone, turn up your virtual machine and you can practice with the file number 6 to make sure that all of you are familiar with the Vim command. Okay, and if there is any question or any problem, please ask me immediately. Look who. បាទសូម បាទខ្ញុំ install ហើយអស់ហើយប៉ុន្តែ Windows 7 នៅពេលដែលខ្ញុំ install ហើយវារបៀបថាគេ network card វាហ្នឹងវាដាក់identify អញ្ចឹងណាលោកគ្រូដាក់វាដាក់ថា unidentified បាទ undefined អាចបើកឲ្យ share screen ខ្ញុំមើលតិចមើលខ្ញុំអាច check មើលបាន ដាក់ unidentified
ធម្មតា Windows 7 ហ្នឹងក៏យើងតឡើងដែលមានប្រើ network card 2អញ្ចឹងដែរពីដូចគ្នាជាមួយនឹង CentOS client ជាមួយនឹង CentOS server ដែរដូចគ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងហើយឥឡូវបើកមើលមក លោកគ្រូឃើញ screen ខ្ញុំទេ បាទឃើញហើយ Alright, so your friend have one question. After he installed the Windows 7 Windows 7 client, his network card was undefined. So I'm gonna check what is the problem regarding to his network card. Alright, so please open the control panel and go to network setting.លោកគ្រូវាចេញចេះ Okay. Right click on the VMNet one. Right click. Property, yeah. Version 4 property. Everything is fine. No. Actually, there's one problem. There's preferred DNS server. You have to check it. You have to put it 192.168.11.10. Okay. Okay, fine. And right click on the VMNet A as well. Yeah, it looks fine. Fine enough. Everything is fine. It's working. តែវាចេញនេះនៅលោកគ្រូវាអាចចឹងមិន unidentified វាចេញចឹងជួនកាលមកពេលយើងអត់ទាន់ធ្វើអីគេvirtual network editor នេះចុចមកនៅលើ menu របស់ VMware Workstation យកពីតែ edit virtual network editor អូខេត្រូវហើយតាតែប៉ុណ្ណឹងបានទេចុះអត់មានអីខុសទេឥឡូវចង់ដឹងថាវាដើរមិនដើរបើក command នៅលើ Windows 7 ហ្នឹងមកហើយទៅ ping មកកាន់ Windows 10 នេះ ping 192.168.11.1 No. Okay. You can open CMD on the Windows 10 and then ping back to Windows 7. Ping 192.168.11.13. Okay, it's work. នៅពេលដែលយើង ping ពី Windows 7 មក Windows 10 អត់បានហ្នឹងពីព្រោះវាជាប់ block firewall របស់ Windows 10 ហ្នឹងជាអ្នក block ណាព្រោះតែនៅពេលដែលយើង ping ចេញពី Windows 10 ចូលទៅ Windows 7 បានហ្នឹងពីព្រោះលើ Windows 7 ហ្នឹងវាអត់មាន firewall block ទេប៉ុន្តែ connection សួរដើរព្រោះតែ network ហ្នឹងគឺអាចដំណើរការធម្មតាហើយទៅតេស្តមួយទៀតមក ping 192.168 192.168.88.13. Yeah, see, everything is fine. បាទ Okay. លោកគ្រូចុះខ្ញុំអា ping Google លោកគ្រូ ping មិនខ្ញុំ click comment បាត់ហើយ ping google.com ប៉ុន្តែនៅលើ client 2ហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនអនុញ្ញាតឲ្យគឺខ្ញុំមិនអនុញ្ញាតឲ្យវាមានអ៊ីនធឺណិតទេអូបាទ ប៉ុន្តែបើយើងចង់ ping បានតតែ configure network បន្តិចមកឥឡូវចូលមកខ្ញុំប្រាប់ចូលមក property VMNet 8មកលើ Windows 7 ហ្នឹង property VMNet 8មក IPv4 ហ្នឹងហើយនេះដាក់ gateway 192.168.88.2 ហើយទាំង Chrome ក៏អញ្ចឹងដែរអូអានេះឃើញអត់ពីយើងអត់មាន gateway 2ក្នុងពេលតែមួយបានទេចុច no សិនមកខ្ញុំភ្លេច cancel
cancel ចោលសិនណាហើយទៅ property វាអំណាចវាអំណាចមួយសិនហើយទៅលុប gateway ចោលអូខេលុប DNS ចាំផង DNS @8.2 អូខេទៅសាក pin ទៅ Google ណា cancel ចោលមិនខ្វល់ទេអាហ្នឹងអូខេតន់យល់ បាទ អូខេអញ្ចឹងឥឡូវលុបកែមកដាក់អានោះវិញលុប gateway លុប DNS ចោលវិញហើយទៅថែមវាអំណាចមួយវិញមកណា បាទ All right. Anyone else have any question you can ask? Yes, I have one, sir. Sure. Please. Can I share my screen? Yeah. Sure. Okay, normally you can see my screen. Sure. Yeah, I can see your Okay. screen now. So I try to install a package in the primary machine. Which package do you want to install? Bind. Fine. So you bind, yeah. So like you can see, I try to install with yum, and it says all mirrors were tried. Okay. So Excuse me. Can you pin to Google first? yeah, sure. Can you pin? Oh. Before, can you pin to Google? Yeah. Previously, can. Sure. Are you sure you can? Your CentOS can pin to Google? Sure. Yes. Okay. Okay. So which package do you want to install? So I want to install bind. So what I did is yum with the yum I tried to install bind. So it says all mirrors were tried. So what I did is I went to the repository of yum, and I Yes. tried to find deficient files. So Okay. what I did is I just open each of repositories to see if wait, I can show you. Actually, there's one problem. I know what is your problem. Can you type the command mount? Can you type command mount? Let me just give me 1 minute. I try to remember that command, Sure. please. Just wait. All right. Can you try a command mount space? Yes. Okay. I can write it directly into the chat. Yes. Here. Mount point does not exist. I think you must have jumped over some step.
Actually, before you can install bin and bin util, you have to do the offline repository first. Yeah, I did it. I think there's some small error regarding to your configuration. In here, it says that no, excuse me, right protected multi-read. Yeah, it's fine. I think now it's fine. Can you try to install that bind again? Sure. Okay. Oh, why does it work now? Sure, it's now working. But why? Actually, there is one just one trick. Yeah, tell me, The thing please. is that every time that you restart your server, you have to type that command mount. You have to Oh, type that really? command mount. Ah, yes, because Yeah, every time the that drive is. Oh, yeah, of course, of course. yeah, Yes, because it makes sense. this is the way you use offline repository. It's mean that when we install the bind and bind util, Yes. this one will search the package bind and bind util from the ISO file. Okay. Okay. Okay, but the thing is that when you restart your CentOS server, Yeah. that CD or will be disconnected. Yes, Will be obviously. disconnected. Yeah. So Yeah. so after you reboot your CentOS, you have to mount it again. You have to link it again. Okay. So maybe we can how can I say that? Maybe we can automatically mount the disk each time I put. Sure. Yeah. Actually, you have you can use what we call I forgot that. At the grub, Uh, right? If I I, yeah, I forgot that. I forgot that there's keyword to automatically run particular command every yeah, time you exactly. start up. Exactly, but I forgot to. I don't. I would. Yeah, I forgot that too. Yeah, I will search for the internet. I will try to find that. okay. Okay. Thank you so much. Okay, welcome. So in a simple word, you just have to remember that after you restart the server, mount. After you restart the server, mount. Okay. ចឹងទាំងអស់គ្នាបញ្ហារបស់គាត់ហ្នឹងគឺដោយសារតែគាត់ព្យាយាមបញ្ចុះ package ណាមួយប៉ុន្តែបញ្ចុះ package បញ្ចុះអត់ដែរពីព្រោះអីពីព្រោះអត់បាន mount នៅពេលដែល restart server បើអ្នកអត់ទាន់ធ្វើដល់កន្លែងគាត់ហ្នឹងបើស្ដាប់ខ្ញុំនិយាយហ្នឹងប្រហែលជារៀងវល់បន្តិចតែអីតិចទៀតយើងដល់ទាំងអស់គ្នាហើយចាំខ្ញុំបញ្យល់ម្ដងទៀតព្រោះយើងយល់ហើយតែប៉ុន្តែគ្រាន់តែចាំនៅពេលដែល restart server សរសេរ comment បាញ់មក restart mount អូខេតោះបន្តទៀតមានតែគេមានបញ្ហាអីតោះទៀតទេអាចសួរបាន any more question you can ask តោះខ្ញុំសុំសួរថាបើយើង firewall យើងមិនបែនទៅលើ TCP តែ UDP យើងអាចប្រើបានខ្ញុំនិយាយថា internet វាអាច access បានដែរបាទ internet វាអាច access បានប៉ុន្តែ access បានចូលតែ package បើយើង ban TCP និយាយទៅយើង allow UDP អូខេ UDP ចូល ទៅខ្ញុំលោកគ្រូមានន័យថាបើយើងចូលទៅក្នុង Google អញ្ចឹងយើងអាចមើល website Google បានតែគ្រាន់ថា TCP របស់ Google វាអាច ping មកយើងបានហ្នឹងទេយើងសំខាន់គឺយើងត្រូវយល់ភាពខុសគ្នារវាង UDP និង TCP សិន TCP សម្ដៅបើនៅពេលដែលយើងបើក website ទូទៅបើកទៅមកមើល view អីទូទៅហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ 100% គឺប្រកាសជា TCP ហើយប៉ុន្តែបើ website ហ្នឹងវាមានវីដេអូឬក៏មានកន្លែងណាមួយគួរតែតាក់ទងនឹង streaming package វាអា streaming ហ្នឹងគឺប្រកាសជា UDP ហើយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើង block UDP ខ្ញុំថា website ហ្នឹងគឺយើងបើកឃើញប៉ុន្តែកន្លែងមួយចំនួនដែលវាបោះតាម package UDP ហ្នឹងគឺវាយួរចេញទេយល់ខ្ញុំនិយាយទេបានគ្រូបាទអរគុណគ្រូហើយមក set rule firewall នៅលើ CentOS ហ្នឹងហ៎
អត់ទេលោកគ្រូគាត់ថាមានចម្ងល់ត្រង់លោកគ្រូប្រាប់ថាមុនដំបូងហ្នឹងអ៊ីនធឺណិតរបស់សម្បត្តិហ្នឹងគាត់អត់មានអញ្ចឹងលោកគ្រូតែដល់ពេលហើយលោកគ្រូឲ្យទៅវា ping បានតែអ៊ីនធឺណិតវាអាសាស្បានអញ្ចឹងលោកគ្រូដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្ងល់ក្នុងអា TCP និង UDP ហ្នឹង អូរឿងសបាត់មិញហ្នឹងពីព្រោះគាត់ពីព្រោះអត់ទេបើនិយាយខ្លីទៅនៅលើ client ទាំងពីរហ្នឹងគឺខ្ញុំ block មិនឲ្យប្រើអ៊ីនធឺណិតបាទខ្ញុំដាក់ configuration ផ្សេងដើម្បីមិនឲ្យមានអ៊ីនធឺណិតប៉ុន្តែសម្បត្តិមិញហ្នឹងចង់តែដឹងថាតើ client ហ្នឹងប្រកាសជាអត់អ៊ីនធឺណិតមែនអត់ប៉ុន្តែដល់ពេលខ្ញុំប្រាប់វិធីធ្វើទៅគឺដាក់អ៊ីនធឺណិតវិញប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មាន block ឬក៏អត់មានធ្វើអីមិញហ្នឹងហ៎វាបាក់បញ្យល់តិច what I want to say បាទអរគុណលោកគ្រូ តែមិញគឺ allow ទាំងអស់ allow ទាំង TCP allow ទាំង UDP វាទៅមូលហេតុតែគ្នាយើងមិញហ្នឹង ping ពី 7 ទៅ10អត់បានវាទៅវិញ ping ពី10មកចូល 7 បានហ្នឹងពីព្រោះ Windows 10ហ្នឹងគឺមាន firewall block វាអត់ accept incoming ICMP connection ទេប៉ុន្តែដល់ពេល outgoing វា allow អញ្ចឹងទៅបាន ping ពី 7 ទៅ 10 ping អត់ដើរទេប៉ុន្តែ ping ពី 10 ទៅ 7 ping ដើរតោះ any more question you can ask តើពួកយើងមានសំណួរទៀតទេតើទៅនឹងការ configuration file លេខ7ហ្នឹងអាចសួរបានតោះពួកយើងមានសំណួរអីទេអាចសួរបានហើយទៅ sorry ផងវារឿងឆ្កងតិចដែលយើងត្រូវម្នាក់សួរមួយទៅ share screen មួយម្នាក់សួរមួយទៅ share screen មួយពីព្រោះ Yeah we are online បើនៅក្នុងថ្នាក់ផ្ទាល់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំអាចបើអ្នកគេមានបញ្ហាអីខ្ញុំអាច check មើលតាកុំព្យូទ័រម្នាក់ហ្នឹងមិនទៅការទាំងអស់គ្នាតែឥឡូវអូខេ follow តាមគេសិនទៅតោះ any more question any more problem I can help you អត់មានទេបើអញ្ចឹងបើពួកយើងអត់មាន problem អីទេអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្យល់អា file ទេពេលនៅបដារួចទៅពួកយើងស្ដាប់ខ្ញុំ take note ហើយអាចធ្វើបដាក៏បានដែរតើទាំងអស់គ្នា Okay alright everyone so if you have no question then now let me explain to all of you about the configuration files and then simultaneously you can take some notes and also practice it at the same time as well, okay? So now let me share the screen. All right. So this is our configuration file, okay? And everyone, please also know that our configuration file start from file number 7, okay? Number 7, we got a configuration on the CentOS primary server. And for the file number 8, configuration on CentOS client. File number 9, we got configuration on Windows 7. Okay, so each file you have to configure into each particular virtual machine. You got my point?
let's say for example file number 7 you have to configure this file into the CentOS primary server. For the file number 8 you got to configure this file into the CentOS client. And for the number 9 you got to configure this file into the Windows 7 client. Okay ចឹងទាំងអស់គ្នាប្រាប់ឲ្យហើយទុកមុនconfiguration file របស់យើងមានទាំងអស់3 7 8 9 អា file ទី7ហ្នឹងឈ្មោះវាថា configure primary server អញ្ចឹងមានន័យថាយើង configure file ហ្នឹងចូលទៅក្នុងCentOS server តើហើយទៅពេល file លេខ8វិញឈ្មោះថា CentOS client អញ្ចឹងយើង configure file ហ្នឹងចូលទៅក្នុង CentOS client file លេខ9ឈ្មោះថា Windows 7 client អញ្ចឹងយើង configure file ហ្នឹងចូលទៅក្នុង Windows 7 client configuration file មាន3ហើយទៅ virtual machine ក៏មាន3ដែរតើអត់អញ្ចឹងទៅគឺយើង configure ចូលទៅក្នុង virtual machine ណាមួយឲ្យត្រូវតាមឈ្មោះវាទាំងអស់គ្នាយល់តើលោកគ្រូ Okay so let's take a look at the from file number 7 file number 7 okay during the overall process of configuring the server you have to log into root user អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវការ configure server ហ្នឹងគឺ 100% គឺត្រូវតែប្រើប្រាស់ user root បើមិនចឹងទេ configure អត់ដើរទេតើprocess of Linux configuration is very complicated. Make sure that you follow the configuration process exactly. Do not jump or skip any process. អញ្ចឹងconfiguration នៅលើ line ដូចហ្នឹងវាជួនកាលវាសុកស្មាញញ៉ៃញ៉ៃតិចណាជួនកាលតើធ្វើ step នេះហើយបន្តធ្វើ step ក្រុមតទៀតបានអញ្ចឹងបើយើងធ្វើ step នេះអត់ទាស់ដើរស្រួលបួលទេធ្វើទៅនៅចេញ error ឬក៏នៅចេញកំហបអីនៅឡើយទេយើងកុំតន់ផ្លោះទៅstep មុខវាអាចនឹងបញ្ហាកាន់តែធំទៅអញ្ចឹងបើ step ណាមួយគឺយើងធ្វើអត់ដើរយើងមានបញ្ហាអាច stop សិនហើយទៅសួរខ្ញុំតើអត់ Linux configuration are very sensitive. You have to be very careful with every single component of syntax and command such as space, sign, paragraph, etc. អញ្ចឹង configuration របស់ Linux ហ្នឹងគឺវា sensitive មែនតើ sensitive ខ្លាំងណាស់សូម្បីតែថ្មីកដៅប្រឆិតប្រើកន្លែងផ្សេងថ្មីកដៅត្រង់ប្រើកន្លែងផ្សេងថ្មីកដៅដូចគ្នាហ្នឹងក៏ដោយសូម្បីអាមួយប្រឆិតឬក៏មួយត្រង់ហ្នឹងក៏លក្ខខណ្ឌនៃការប្រើប្រាស់ក៏ខុសគ្នាដែរអញ្ចឹងយើងទៅព្រៀងទាត់មើលស្រួលបួលកន្លែងណាមាន space កន្លែងណាថ្មីកដៅប្រឆិតកន្លែងណាថ្មីកដៅត្រង់ឬក៏ space paragraph អីមិនគឺយើង follow តាមហ្នឹងណាអូខេកុំបើអាចហ្នឹងហើយបើអាចបើមានកន្លែងបញ្ហា error កុំអាចទៅមុខព្រៀងទាត់មើលវាឡើងវិញសិនតើ If you are not sure about any command you can type the command man and then the command name. Example, if you are not so sure about the command rm and you want to understand what is command rm so that you can try the with man rm ចឹងបើអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ច្បាស់ត្រង់ command ណាមួយចុះ command time that control ស្អីគេ command ln ស្អីគេបើយើងអត់ច្បាស់ command ណាមួយគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ command នេះ man មកពីពាក្យពេញពាក្យថា manual អូខេអញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យដឹងពីរបៀបប្រើប្រាស់ command ណាមួយគឺយើងអាចquestion វាមកគឺតាមរយៈ command manual ហ្នឹងមកហើយទៅវាប្រាប់យើងឲ្យ command rm នេះ command ដើម្បីធ្វើអីវាមាន option អីខ្លះ option នីមួយអាចប្រើប្រាស់កន្លែងណាខ្លះបានអញ្ចឹងណាអូខេ This is academic tutorial. You may use a simple password, but in real practice you have to use strong password. ចឹងអានេះគឺគ្រាន់តែមេរៀនយើងសិក្សាលេងណាសិក្សាទេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ password នេះមុំបានហើយដាក់ទៅឆ្នាំខ្លួនឯងទៅប៉ុន្តែបើយើងធ្វើនៅលើ machine server ផ្ទាល់គឺយើងត្រូវតែប្រើ strong password កុំប្រើ password ធម្មតាអូខេ You can skip yellow highlight part អញ្ចឹងបើយើង scroll ទៅបើយើងឃើញកន្លែងណាមានពណ៌លឿងអីថាខ្លះមានពណ៌លឿងអីហ្នឹងគឺយើង skip ចោលហើយអូខេតែណាមានពណ៌លឿង skip ចោលហើយក៏ពិតមេរៀនហ្នឹងអាពណ៌លឿងហ្នឹងវាដើរជាមួយនឹង version ចាស់ version 7អីហ្នឹងវាដើរដល់ពេលវា update យូរ update ច្រើនពេកទៅ version 8ហ្នឹងអា part ពណ៌លឿងហ្នឹងគឺវាលែងដើរទៅអញ្
ចឹងបើឃើញហាត់ផាតពណ៌លឿង yellow highlight គឺ skip ចោលលើតើបងប្អូនគ្នាអូខេតោះមានសំណួរអីទេមកកណ្ដាត់លើហ្នឹង Any question លោកគ្រូបាទហ្នឹងយើង config តាម Windows យើងខ្លួនតែលោកគ្រូយើងមិនបាច់បើក config វាក្នុងពេលតែ1 2 3 Windows này 2 3 ជួនកាលយើងវាទាមទារឲ្យយើងបើក2យ៉ាងច្រើនណាស់បើកតែ2យ៉ាងច្រើនណាអាចបើក2ពីព្រោះទីថាយើងទៅឡើង service នេះនៅលើ CentOS server អញ្ចឹងគឺយើងប្រហែលជាត្រូវបើក CentOS client ដើម្បី test service របស់ CentOS server នឹងចង់ដឹងថា service ដែលយើងទៅឡើងលើ CentOS server ហ្នឹងដើរអត់អញ្ចឹងតើមាន client មួយដើម្បីចាំ test អញ្ចឹងដើម្បី test service បានតតែ server ក៏បើក client ក៏បើកបាទតើយល់អូខេ right any more question No more question. All right. So if there no more question, and then I will continue with the configuration. ចឹងពួកយើងអាចស្ដាប់ខ្ញុំបញ្យល់បដាហើយទៅពួកយើងអាចបើក CentOS ឬក៏អាចធ្វើតាមនឹងបដាមកអូខេហើយទៅបើមានបញ្ហាអាចសួរខ្ញុំភ្លាមណា Right. So the first thing after we first install our server, you have to configure the time zone. Okay, time zone and command in order to configure the time zone is time date CTL. The word CTL here is mean control. Okay, so time date control list time zone. ចឹង command នេះគឺជា command មួយដើម្បីបង្ហាញ time zone ទាំងអស់ដែល available នៅលើ CentOS. អូខេចឹងវាយ command ហ្នឹងមកវានឹងបង្ហាញ time zone មួយ list ដែលយើងអាចជ្រើសរើសយកបាន right? So this is the command in order to list all the time zone available in CentOS. And then if you want to set any time zone as your current time zone, you have to type this command. time.ctl set time zone. And then you can choose Asia Phnom Penh. អញ្ចឹងអានេះគឺជា command មួយដើម្បី set time zone ឧទាហរណ៍ថាយើងនឹងដាក់ភ្នំពេញគឺជា time zone របស់យើងអញ្ចឹងទៅសរសេរមក time.ctl set time zone អាស៊ីភ្នំពេញ Okay. And then if you want to verify or make sure that ASI time zone is actually your current time zone in your system, you can type this command ls -l etc local time etc local time ទៅបើយើង view មើល file ហ្នឹងមកយើងអាច view ls ដល់ l ដូចវា view អញ្ចឹងណា view មើល file ហ្នឹងមកហើយទៅបើឃើញពាក្យថា ASI time zone អាស៊ីភ្នំពេញហ្នឹងនៅក្នុងឈ្មោះ file ហ្នឹងមែនអូខេត្រូវហើយ All right, so up to this point, and any question? Up to this point, and any question you can ask. No question. Thế xong xương mình mở bye bye. Ấy là khổ. Ok. À lấy nhầm xuôi mà tất cả biển với nhau việc lươn page, dư page, rồi còn mày đá. Nè tao ai comment chầm nhầm suy mà sầm rập. Thế tam nè tao nhiều với. មានយោបល់អីទេ សម្រាប់ខ្ញុំដូចអត់អីហងលោកគ្រូ
អូខេចុះអ្នកផ្សេងទៀតមានបញ្ហាឬក៏មាន comment អីទេអាចប្រាប់ខ្ញុំវិញមកឥឡូវខ្ញុំអាចសម្របសម្រួលជាមួយពួកយើងវិញ ចំពោះខ្ញុំក៏ដូចជាអត់អីដែរលោកគ្រូ អូខេគិតថាខ្ញុំនិយាយលឿនពេកឬក៏អីមិនដែរ អត់អីទេលោកគ្រូធម្មតាបាទ អូខេអញ្ចឹងបើមានបញ្ហាអីប្រាប់ខ្ញុំភ្លាមៗកុំឲ្យទុកយូរពេកណាអូខេ Alright, so up to this point, if there is no more problem, I can go next point. So, command I need. Command I need. What is that I need? Actually, I need is a process. I need is a process. Command I need ហ្នឹងគឺជាកពិត I need គឺជាឈ្មោះ process មួយឈ្មោះ process មួយរបស់ CentOS របស់មិន CentOS គឺ Linux ទាំងមូលតែម្ដង Actually, I need is a process name of the Linux. And this one is called father of process. Let me open the Word Microsoft Word file. Just want to write something. Actually, I need init. Init. We call it father of process. ឆ្ងល់អត់ចុះ father process. Actually, init is the process, and we call it the father of process. Why? What is a father of process? It means that this is the first process that run as soon as you power on your machine. Okay. In it, we call it the father process. Why? Because that is the very first process that run as soon as you power on the machine. ចឹងនៅពេលដែលយើងយកដៃចុចប៊ូតុងបើកកុំព្យូទ័រភ្លាមអា process ដែលដើរដំបូងគេបំផុតគឺ process init ហ្នឹងអូខេ process init ហ្នឹងនៅពេលដែល process init ហ្នឹងចាប់ផ្ដើម run មួយហើយបាន process 3វាបានចាប់ផ្ដើម run តគ្នាបន្តទៀតចឹងទៅបានគេហៅវាថា father of process. Everyone clear? Init is the first process that run as soon as you power on your machine. So after the process init start, and then the other process continue to start after the init process. You got my point, everyone? Any question? ចុះអាហ្នឹងឲ្យ kernel ណាមួយណា run មុនលោកគ្រូ អាហ្នឹងមួយជាមួយ kernel មួយណា run មុន kernel ក៏ជា run មុនហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែល kernel run មក basic សម្រាប់ចាប់យក hardware ចាប់អីបានហើយ init ហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើម run ទៅតាមក្រោយធម្មតា kernel វាគាត់ជាមុនគេ kernel. Any question? Okay. Right, so that is the first process that ran. And also, if you want to turn off your computer or you want to restart your computer, you can also use this command as well. Okay, init. So init 0 is to shut down your computer, and init 6 is to restart your computer. Okay. លោកគ្រូ init ហ្នឹងមានលេខប៉ុន្មានផ្សេងទៀតអត់លោកគ្រូ Sure. Actually, init also have other number, but they are not really init process in Linux. Here we got 0, 1, 2, 3, 4, and 5, and 6. So in total, there are 7 number. Okay, and you want to study more, you can go to Google and then check out this one. Okay. អញ្ចឹង init ហ្នឹងគឺមានទាំងអស់គឺ7លេខតាំងពី0រហូតដល់6
hồi tớiនៅក្នុងចំណោមហ្នឹងវាមាន process មួយចំនួនវាមានលេខមួយចំនួនដែលយើងអត់ប្រើឯងដូចមានដូចជា switch user មានដូចជា switch workstation អីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺយើងអត់ប្រើឯងចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺមានតែ2ហ្នឹងដែលយើងប្រើដង0ហើយនិង6 Okay, so if you want to learn more, you can go to Google and check out what are those numbers for of the init. Okay. Okay, just one simple question. Is init 6 and the command reboot the same? These two commands are the same. បាទលោកគ្រូដូច Okay, គ្នា អ្នកខ្លះថាដូច ដោយសារតែ reboot អានេះក៏ init 6ហ្នឹងក៏ reboot ដែរដូច restart អា virtual ហ្នឹងមកទៅបើកឡើងវិញ Okay. Maybe it's the same function, but maybe with a different process. Okay. Yeah. Good. Yeah, it is a same function, but maybe a little different in how it process. Good. And any more answer? No. Actually, the command init 6 and command reboot will simply restart your computer, but there's a little different in how it's work. Normally, init 6 will save process data before it restart. And the command reboot normally it will not save any data of the other process before it restart. And command init, this one is normally in some Linux operating system can be used only by root user by root. While the command reboot, it can be used by all user. You got my point? Again, init 6, normally this command will save all process data before it restart. But the command reboot may not save the process data before it restart. And one more point, init 6, the command init is usually be available to root user only. But the command reboot are available to every user. Okay. ចឹងinit 6ជាមួយនឹង reboot ហ្នឹងគឺ command ហ្នឹងគឺស្រៀងតែគ្នាឯងគឺគេប្រើដើម្បី restart reboot កុំព្យូទ័រដូចតែគ្នាប៉ុន្តែត្រង់ថាអា command init 6 ហ្នឹងវាទៅ save process data របស់ process សិនមុនពេលដែលវា restart ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថា process ផ្សេងទៀតវាកំពុងប្រើ data នេះប្រើ data នោះអញ្ចឹងអា init 6 ហ្នឹងវាទៅ save data របស់ process ទាំងអស់ហ្នឹងសិនរួចទៅបានវា reboot រួចទៅអា command reboot នេះជាទូទៅអត់ទេ reboot គឺ reboot data ឬក៏ចាប់ data របស់ process ណាមួយគឺវាទៅបាត់ហ្មងគឺវា clear ចោល restart យកទៅតែម្ដងអូខេរួចទៅនៅលើ Linux operating system មួយចំនួន normal user ធម្មតា care ពី user root អត់អាចមានសិទ្ធិប្រើ init បានទេអត់មានសិទ្ធិប្រើទេឬក៏ត្រូវតែប្រើ sudo init បន្តទៅបើ Linux ខ្លះអត់ឲ្យប្រើហ្មង user ធម្មតា command init គឺឲ្យប្រើហ្មងប៉ុន្តែបើ reboot នេះវិញ user ណាក៏អាចប្រើបានដែរអូខេតើទាំងអស់គ្នាយល់ទាំងពីរហ្នឹងមួយណាល្អជាងចំពោះខ្ញុំគិតថា init ល្អជាងពីព្រោះវា save data មុនពេលដែលវា restart okay any question no no
Though I continue. Right, so coming up to the next point, configure date and time. So after we already configure the time zone, we have to configure the proper date and time. So here is the command to set date and time. Date with the option set, and then let's say this time it's year, month, day, space, hour, minute, second, and microsecond. Okay. ចឹងអានេះគឺជា comment មួយដើម្បីយើងអាចកំណត់ថ្ងៃខែនិងម៉ោងបានយើងគឺ comment date នេះព្រោះទៅជាមួយនឹង option ដក set តែនេះថ្មិញកដាវបញ្ឈរបើយើងវាយទៅឃើញថ្មិញកដាវបញ្ឆិតលុបចោលផងវាយចេញថ្មិញកដាវបញ្ឈរបានត្រូវអូខេឆ្នាំខែថ្ងៃដក clear ម៉ោងនាទីវិនាទីហើយនឹង microsecond អា microsecond ហ្នឹង range វាចាប់ពីលេខ0រហូតដល់999ណាអានេះតន់ microsecond ហ្នឹងគឺមានថាយើង1វិនាទីហ្នឹងជ្រៀតទៅជា1000ទៀតអញ្ចឹងមានន័យថា range វាចាប់ពី0រហូតដល់999 Okay. Any question? Any question? No. លោកគ្រូដល់ពេលកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំវាយ comment date ហើយនឹងពេល list file ពីលើមកឃើញថ្ងៃខែខុសគ្នា list file ពីលើមកកន្លែង ls ដក l ហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយដល់ពេលហើយវាចេញថ្ងៃខែខុសគ្នាប៉ុន្តែកន្លែងហ្នឹងវាសូថាAsia ភ្នំពេញហើយប៉ុន្តែនៅក្រោមវាចេញថ្ងៃខែដែលខ្ញុំ set ទៅត្រូវអូខេនៅពេលដែលយើងវាយ comment នេះនៅពេលដែលយើងសេរី time zone ហើយនៅពេលដែលយើងវាយ comment នេះលើកទី1វាឲ្យតែឃើញវាតែអាស៊ីភ្នំពេញទៅបានហើយរឿងម៉ោងដាក់ខុសហ្នឹងគឺកុំទាន់អាខ្វល់ព្រោះទៅចាំមកដល់ក្រោមនេះចាំយើង configure time ឲ្យត្រូវទៅគឺត្រូវហើយអូខេបាទលោកគ្រូ Okay. Any more question? អត់ទៅលោកគ្រូសុំសួរថាហ្នឹងបើសិនជាយើងភ្ជាប់អ៊ីនធឺណិតហើយហ្មងដល់ពេលហើយ time zone វាយើងអាចវា automatic ហ្មងបានដែរអត់គ្រូ time zone ដូចជាមិនហត់ទៅណា automatic កើតទេ even though you have the internet connection but the time zone will not be changed. No, it will not be changed. You can change the time but not the time zone. Actually, you can allow the time to synchronize with the internet time zone, internet time, but the time zone still be the same. It will not change the time zone. បាទអរគុណគ្រូ អញ្ចឹងនៅពេលមានក្រោយទៀតនៅពេលដែលយើង configure ដល់ NTP Network Time Protocol វានឹងអនុញ្ញាតឲ្យ server របស់យើងហ្នឹងទៅទាញយកម៉ោងពី internet time មកប៉ុន្តែ time zone យើងសិតប៉ុណ្ណាគឺប៉ុណ្្នឹងហើយគឺវាអត់ដូរ time zone ទេគឺវាកែតែកតុយម៉ោងតិចកតុយនាទីតិចហ្នឹងឯង Okay. And to view the current date, you can type the command date to view the current date. Okay. And the next point, you will configure the network interface card. In the CentOS command line, we do not have GUI in order to configure all of this, like the Windows or other GUI OS. So in order to configure network card, you have to type the command. This is the configuration file of the network card. It stays in root, etc, sysconfig, network script. And then this is the network card name.
ចឹងនៅលើ Center Command Line វាអត់មាន GUI ដើម្បី configure ដូច Windows ឬក៏ដូចពួក GUI ទេដើម្បី configure network card ហ្នឹងបានគឺយើងត្រូវតែចូលទៅក្នុង script របស់វា configure ឆៅតែម្ដងសរសេរឆៅតែម្ដងអូខេចឹងឧទាហរណ៍ថានេះគឺជា configuration file របស់វាដែលស្ថិតនៅក្នុង root etc cconfig network script ព្រោះតែអាមួយនេះឈ្មោះនេះគឺជាឈ្មោះរបស់ network card អូខេហើយទៅចាំផងអាលេខចុងក្រោយនេះវាអាចប្រែប្រួលបានគ្រប់ពេលអា version ចាស់ប៉ុណ្ណឹងទៅអា version ថ្មីនោះលេខណាដល់ទៅរាប់រយយើងទៅវាប្រែប្រួលគ្រប់ពេលអូខេលេខចុងហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹងគាត់ចំណាំថាអាលេខទូចប្រហែលជាវាអំណាច1លេខធំប្រហែលជាវាអំណាច8អូខេ so everyone you have to remember that this is the network card name this is the network card name and actually this number 32 or 33 it can be different from one computer to another computer okay example when I set into my computer it's marked number 32 and 33 but when you install it can be 34 or 37 or even a higher number okay so you just have to keep in mind that the small number would be the small number would be VMNAT 1 and the bigger number should be VMNAT 8 okay ចឹងចំណាំអាលេខតូចប្រហែលជាសម្រាប់ប្រើជាមួយ VMNAT 1ដែលយើងប្រើវាដើម្បី service ហើយតែអាលេខធំវាប្រហែលជាទុកសម្រាប់ VMNAT 8គឺទុកសម្រាប់ឡើងទៅអ៊ីនធឺណិត okay all right so this command nmcli there is a nmcli sorry there is a network manager command line interface okay just keep it network manager command line interface okay network manager command line interface device so this is the device that show the status of the network card on your computer this one is very similar to the command ifconfig or ipconfig on Windows all right but the command ifconfig is not available on the CentOS CLI ចឹងអា command network manager command line device ហ្នឹងគឺជា command មួយដើម្បីមើល information របស់ network card ណាវាស្តៀងទៅនឹង command ifconfig ឬក៏ស្តៀងទៅនឹង command ipconfig នៅលើ Windows ដែរតើវាស្តៀងទៅនឹង command ពីរនឹងដែរគ្រាន់តែជាមួយនឹង CentOS CentOS command CentOS CLI នេះយើងអត់អាចប្រើ command ifconfig បានទេបាទបានទេអូខេ should I start up my server and show you លោកគ្រូខ្ញុំសុំសួរមកលោកគ្រូនៅពេលដែលខ្ញុំ run nmcli ខ្ញុំ run ទៅខ្ញុំឃើញមាន device 2មួយ connect មួយ disconnect បាទអានោះពីលោកគ្រូមួយ connect មួយ disconnect អានោះប្រហែលជានេះបើយើងចូលមកនៅក្នុង setting យើងចូលមក setting នេះទៅយើង check មើល network card របស់យើងមើលគេតែ connect នេះអត់នេះខ្ញុំប្រើ Windows លោកគ្រូហ្នឹងវាដូចគ្នាឯងអញ្ចឹងបើយើងប្រើ VMware Workstation នៅលើ Windows យើងអាចចូលមកអាកន្លែង virtual machine setting virtual machine setting ហើយទៅចូលមករក network card មកហើយទៅ make sure ថាវា take កន្លែងនេះ connect network adapter ទី1ក៏ connect ទី2ក៏ connect ដែរអូខេគ្រូ connect អស់លោកគ្រូ connect ទាំងអស់អូខេ connect ទាំងអស់ហើយទៅវាដាក់ disconnect គឺមានន័យថាយើងអត់ទាន់ configure ត្រូវនេះ
configure អស់នេះយើង follow configuration ហ្នឹងមកវា connect ចៃ បាទលោកគ្រូ លោកគ្រូយើងបើកអា file ហ្នឹងទៅវាប្រទេអត់មានអីចឹងយើងត្រូវសេទាំងអស់ចូលមែនលោកគ្រូ No your friend asked that when he edit this file he found an empty file. What is the problem? Actually, like I say in here, the number 32 and 33 can be different from a computer to another computer. So it means that on your computer, it must be another number. Okay? ចឹងនៅពេលដែលយើងបើកមកឃើញឧទាហរណ៍ថាយើងសរសេរ comment មួយជួរមកឃើញឃើញតែទេ lot អញ្ចឹងមានន័យថាកុំព្យូទ័ររបស់យើងមិនមែនប្រើលេខ 32 33 ទេវាអាចប្រើលេខផ្សេងតើអត់អញ្ចឹងចុះប្រើលេខផ្សេងមើលតាមណាដឹងចុះអញ្ចឹងយើង Alright, so if his computer have another number besides 32 and 33, how could he know that which number is that? How? So you have to check. Let's say LL, etc, cconfig, network script. Right. Just an example in here, my computer it's got number 160 and 192, right? So if you want to configure that one, you have to bi etc cconfig network script if cfg ens 160. Okay, you see the file, right? ទាំងអស់គ្នាឃើញ CentOS ខ្ញុំអត់ទាំងអស់គ្នា បាទលោកគ្រូឃើញតា Okay. All right, so earlier your friend asked that when he typed this command vi etc cconfig but he got an empty file. What is the problem? It means that his computer may have another number beyond 32 or 33. Okay, just like in my case. It's got the number 160 and 192. Okay, so you have to keep in mind that 160 will be 32 and 192 will be 33. Okay. អញ្ចឹងទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងវាយ comment មួយជួរនេះទៅវាយលេខ 32 ហ្នឹងទៅវាអត់ចេញទេវាដាក់ថា empty file អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចគឺមានន័យថាកុំព្យូទ័ររបស់យើងហ្នឹងគឺប្រកាសជាមានលេខផ្សេងក្រៅពីលេខ 32 33 ហ្នឹងហើយចុះលេខមួយណាឲ្យដឹងគឺយើងអាចប្រើ comment មួយនេះ ll ហើយទៅមើល check មើល folder ហ្នឹងមក root etc cconfig network script ហើយទៅយើងនឹងឃើញ file មួយហ្នឹងហើយនេះអា file 2 ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅឧទាហរណ៍ថាដូចកុំព្យូទ័រខ្ញុំអញ្ចឹងវាដាក់ 160 ហើយនឹង 192 អញ្ចឹងមានន័យថាអាលេខ 160 ខ្ញុំហ្នឹងគឺប្រៀបបានទៅនឹង 32 អញ្ចឹងហើយទៅដល់ពេល 192 គឺប្រៀបបានទៅនឹង 33 អញ្ចឹងតើអ្នកគ្នាតើយល់ Okay, so any question? លោកគ្រូយើងអាចធ្វើដូចជាយើងអាច remote ហើយទៅធ្វើ setting នៅអា terminal យើងយកមកបានដូចយើងបើក VMware ហើយ Sure. The question is, can we remote to configure or set up the CentOS just like the way we do the way we use a putty or the way we use terminal to remote? 100% yes. But before you can remote, you have to configure your network card first. Okay. Make sure that your network card is working properly. Make sure that you can ping to Google before you remote. Okay. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើង remote បានហើយដូច comment ចឹងពេលខ្លះយើងអាច copy ប្រើដាក់ terminal យកមកបាទហ្នឹងហើយនេះដល់ពេល configure network card ហើយគឺខ្ញុំឲ្យ remote ទេនេះចាប់បាន remote ទេនេះ putty អី remote ចូលបាទលោកគ្រូប៉ុន្តែយើងត្រូវតែ configure network card យើងស្រួលបួលសិនយើងដាក់ IP យើង
បើកអ៊ីនធឺណិតបើកអីស្រួលបួលសិនបានយើង remote ចូលអូខេ បាទ លោកគ្រូរបស់ខ្ញុំដាក់ MICLI device ហ្នឹងដាក់ទៅវាមានអាមួយ connect អាមួយទៀត disconnect connect មក disconnect គឺមកពីយើងអត់ទាន់ configure network card configure network card ឲ្យដូច instruction របស់ខ្ញុំសិនមកដែរហើយ អត់ទាន់គ្រូសុំសួរថាon boot ហ្នឹងមានន័យថាម៉េចដែរគ្រូ on boot អូខេឥឡូវខ្ញុំបញ្យល់ option មួយទាំងអស់ហ្មងទៅឲ្យយើង clear alright everyone so let me explain to each point in this configuration file one by one okay type Ethernet so I suppose everyone understand this one right type is mean the type of your network card so it can be Ethernet or it can be Wi-Fi ចឹង type នោះគឺសំដៅទៅលើប្រភេទ network card របស់យើងបើយើងប្រើខ្សែវាចេញ Ethernet បើយើងប្រើ Wi-Fi វាចេញ Wi-Fi ទៅអូខេ proxy method none the word proxy method here refer to whether your computer has a proxy server or not okay proxy method កន្លែងហ្នឹងគឺចង់មានន័យថាតើយើងប្រើប្រាស់ Windows សំទោស CentOS server ហ្នឹងធ្វើជាដើរតួធ្វើជា proxy server អត់តើយើងបាន configure reverse proxy ឬក៏ forward proxy នៅលើ CentOS server ហ្នឹងអត់បើយើងអត់ទាន់ configure proxy លើហ្នឹងទេយើងដាក់ none right proxy method here it means that whether you have already installed the proxy server on your CentOS or not if you have not installed the proxy server on your CentOS server you simply input none អស់នេះតន់បើមាន forward ឬក៏ reverse proxy នៅលើ CentOS server របស់យើងទេគឺយើងដាក់ none អូខេគ្រូទៅមួយរបស់ខ្ញុំទៅពេលខ្ញុំ check មើលកន្លែង IFCFG ហ្នឹងខ្ញុំឃើញរបស់ខ្ញុំមានមួយនោះ ENS 162មួយទៀត ENS 192អានោះអត់អីណាបាទមិនអីទេដូចខ្ញុំបញ្យល់មុនហ្នឹងអញ្ចឹងនេះ number 32 and 33 can be different from other computer to a computer កាលពី CentOS version 8.2 វាប្រើតែ2លេខហ្នឹងឯងមក32 33ប៉ុន្តែដល់ពេលឡើងមក 8.3 1.4 នេះឡើងផ្លោះនេះដូចឧទាហរណ៍ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំឡើងដល់160ដល់192ដែរហ្នឹងខ្ញុំផ្លោះដែរឃើញអត់គ្រូចង់សុំទៀតគ្រូចុះទី route ហ្នឹងអីគេគ្រូកុំភ័យចាំខ្ញុំបញ្យល់ម្ដងមួយ គ្រូគ្រូ ដើម្បីអ្វីឲ្យដាក់ពាក្យបណ្ដឹងខ្លួនឯងយ៉ាងម៉េចខ្លះអ្នកខ្ញុំចង់ all right okay browser proxy method none browser only no ពាក្យថា browser only កន្លែងហ្នឹងគឺបើខ្ញុំដាក់ yes គឺមានន័យថាមានតែ browser ទេដែលមានសិទ្ធិប្រើប្រាស់ network card ហ្នឹង service ផ្សេងទៀតប្រើប្រាស់ network card ហ្នឹងអត់បានទេហើយទៅដល់ពេលខ្ញុំដាក់ no វិញគឺមានន័យថា service ណាក៏អាចប្រើប្រាស់ក៏ access network card ហ្នឹងបានដែរអរគ្នាយល់ browser only no គឺមានន័យថាខ្ញុំអនុញ្ញាតឲ្យរាល់ service ទាំងអស់ access ចូល network card access ប្រើ network card ប៉ុណ្ណឹងនឹងបានផ្ទុយវិញបើខ្ញុំហ៊ានដាក់ yes គឺមានន័យថាមានតែ browser ទេដែលមានសិទ្ធិប្រាប់ network card ហ្នឹង okay here browser only I define it as no it means that I allow all service or all process can access and use this network card in contrast if I put here as a yes it means that only browser can access and use this network card while other process and service cannot use this network card okay លោកគ្រូ browser កន្លែងហ្នឹងមានន័យថាម៉េចទៅ browser កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ Chrome Firefox ឬក៏ Safari ឬក៏អីហ្នឹងបើយើងនៅលើ server ហ្នឹងយើងមានអាហ្នឹងណាចុះ server បញ្ចូលអត់កើតចុះបញ្ចូល Chrome មើលបញ្ចូល
ចូល Firefox មកចូល អូខេបាទលោកគ្រូ កុំច្រឡំណាថ្មីត្បិតតែ server ហ្នឹងអត់មាន command line មែនប៉ុន្តែកម្មវិធី command line មួយចំនួនធំគឺនៅតែបញ្ចូលឲ្យដំណើរការធម្មតាអញ្ចឹងហើយទៅបើយើង remote ពី client ចូលមកយើងអាចប្រើប្រាស់ឧទាហរណ៍យើងបញ្ចូល Firefox នៅលើ server របស់យើងហើយទៅខ្ញុំមានកុំព្យូទ័រមួយទៀតហើយទៅខ្ញុំចង់ខ្ចី Firefox របស់ server command line ហ្នឹងប្រើខ្ចីប្រើបានបើមាន GUI interface ធម្មតាស្អាតធម្មតាអញ្ចឹងអូខេ អាហ្នឹងមកពី remote ចុះបាទ អាហ្នឹងមកពីពួក browser ហ្នឹងគេបង្កើត version សម្រាប់ server មែនលោកគ្រូឬក៏អត់ទេ browser version ធម្មតា package តែមួយធម្មតាអញ្ចឹងគឺបើយើង run browser ហ្នឹងផ្ទាល់នៅលើ server ហ្នឹង run អត់ចេញទេមិនមែនថា run អត់ចេញ run បានប៉ុន្តែវាឃើញតែ tick ទេតោះអត់ប៉ុន្តែបើយើង remote បើយើង remote ពីកុំព្យូទ័រផ្សេងហើយទៅ remote ចង់ខ្ចី browser ហ្នឹងខ្ចីប្រើចេញមកជា UI ធម្មតាដូចយើងប្រើកុំព្យូទ័រធម្មតាអញ្ចឹងបាទលោកគ្រូ Okay. Here, boot proto. It mean that boot protocol. Actually, the boot proto here it has 3 options. Boot proto here it has 3 options. The number 1 is none. The other one is I forgot this name, maybe static. And other one, sorry, I forgot its name. Maybe DHCP, I think. Yeah, DHCP. Okay. So the word none here refer to manual IP. Manual IP address. Manual configuration. Configure manual IP address. The word static here it is similar to none, but there is a slightly different. But I forgot what are the differences. But static and none is almost the same. While DHCP it means that DHCP IP. It means that this one will receive IP automatically from the device. Okay. Again, the option in boot proto here it has 3 options: none, static, and DHCP. And the option none here refer to manually configure IP address. And the word static refer to or similar to none. And DHCP it means that DHCP IP. Okay. ចឹង boot protocol កន្លែងហ្នឹងគឺមាន 3 option none, static ហើយ DHCP. none ហ្នឹងគឺមានថាគឺ manual IP ហ្នឹងឯងព្រោះតែ static ហ្នឹងគឺវាស្តៀងទៅនឹង manual IP ដែរប៉ុន្តែវាដូចជាយើងដាក់ IP ខ្លួនឯងប៉ុន្តែដូចជាចាប់ DNS IP ស្វ័យប្រវត្តិនេះstatic នេះដូចជាយើងអ្នកកំណត់ IP ប៉ុន្តែ DNS IP វាឲ្យ auto ដូចជាអញ្ចឹងតែខ្ញុំភ្លេចបាត់ហើយ sorry មួយទៀតគឺ DHCP ហ្នឹងគឺយើងយល់ហើយគឺទទួលព័ត៌មានមកពីគេមកទាំងអស់តែម្ដង Okay. Default route. Left route it means that default route. Default route here it is similar to gateway. In here it tells the computer the way or the door to get to the internet. Clear? Left route here it means that default route. Default route here refer to the gate or door to go to the internet. Okay. លោកគ្រូអាហ្នឹងយើងគួរសិតវាជា no ក៏មិនលោកគ្រូឡើយហ្នឹង Okay សំណួរល្អ left route ឥឡូវខ្ញុំដាក់ no ហើយទៅបើយើងមើល configuration ហ្នឹងណា in gateway ឃើញអត់ផ្ទុយទៅវិញអាក្រោមនេះnetwork card មួយទៀតណាខ្ញុំដាក់ left route yes ហើយទៅខ្ញុំត្រូវតែ define gateway ឲ្យវាយល់អត់អញ្ចឹងធម្មតា
computer ឬក៏ server វាមាន network card ច្រើនវាអាចមាន2 4 6 8 ចឹងទៅអញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យ network card ណាខ្លះចង់ឲ្យវាឡើងទៅ internet ដាក់ default ហ្នឹង yes ទៅសំទោសដាក់ default yes ទៅរួចទៅ complete ប្រាប់ gateway address ប្រាប់ gateway ឲ្យវាផងរួចទៅបើយើងអត់រួចទៅបើយើងចង់ឲ្យ network card មួយណាគ្រាន់តែ provide service ជាលក្ខណៈ local អត់ឡើងទៅ internet ទេយើងដាក់ default ស្មើ no រួចទៅមើលអត់មាន gateway ឃើញអត់តាន់យល់តាន់លោកគ្រូតាន់ អត់ទេលោកគ្រូប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់អាកន្លែងហ្នឹង default ហ្នឹង yes តែវាអត់ load អា gateway ឲ្យអញ្ចឹងលោកគ្រូអត់ទេវាគ្មានណា load ឲ្យទេពីព្រោះអានេះគឺជា command line អ្វីៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអ្នកកំណត់ខ្លួនឯងទេបើឃើញជួរណាលើស configuration បើឃើញជួរណា configuration file មករៀនផងហ្នឹងខ្ញុំជួរណាអត់យើងត្រូវសរសេរថែមព្រោះទៅបើឃើញជួរណា configuration file មានប៉ុន្តែនៅលើ computer របស់យើងអត់គឺយើងត្រូវសរសេរថែមព្រោះទៅបើណាលើសលុបជួងចេញអាហ្នឹងគឺ manual សរសេរខ្លួនឯងហ្មងណា manual តាហ្នឹងបាទគ្រូពួកអីខ្ញុំឃើញក្នុងនេះវាមានអានេះទេអញ្ចឹងដល់ពេលមានមួយទៀតគឺ IPv6 disable វាស្មើ yes អញ្ចឹងគ្រូអឺហឺអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងទុកវាចោលបានទេគ្រូមិនបាច់ប៉ះពាល់វាទេចង់ទុកវាចោលក៏បានអាហ្នឹង IPv6 ហ្នឹងដល់ពេលនៅក្រុមទីទៀតទៅកុំតែខ្ញុំបិទចោលដែរលើកំភៃបានគ្រូបាទអរគុណគ្រូ Alright, so in here I want to explain about the default. Default is the way or the gate in order to get to the internet. Okay, so suppose that I do not want this network card. Suppose that I do not want this network card to go to the internet. So I define here no. It's tell that it's mean that this network card does not have internet connection. And when the default equal to no, is set to no, you don't have to define the gateway. Okay, see, in here there's no gateway. In contrast, I want this network card, let's say ENS33, to access to the internet. I want this one to access to the internet, and then I can define default set to yes, and then I have to define the gateway to get to the internet. Everyone clear? If you define default equal to yes, you have to define the gateway. If you define default equal to no, you don't have to define the gateway. ម្ដងទៀត default គឺជាច្រកចេញទៅ internet បើយើងចង់ឲ្យ network card ណាមួយមិនចង់ឲ្យវាឡើងទៅ internet ដាក់ default ស្មើ no ទៅអញ្ចឹងគឺចង់ប្រាប់ថាគ្មាន service ណាមួយឡើងទៅ internet តាម network card នឹងបានទេតាន់បើយើងដាក់ no មិនអាចទៅការ gateway ទេអូខេផ្ទុយទៅវិញបើយើងចង់ឲ្យ service ឬក៏កម្មវិធីចង់ឡើងទៅ internet តាម network card ណាមួយឧទាហរណ៍ថា33ហ្នឹងខ្ញុំចង់ឲ្យវាមាន internet អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ default ស្មើ yes បើដាក់ស្មើ yes កុំភ្លេចប្រាប់ gateway គេផងអញ្ចឹងទេ service អត់ដឹងថាឡើងទៅតាម IP ណាទេអ្នកគ្នា clear យល់បាទតន់លោកគ្រូ បាទតន់លោកគ្រូ default so whether you want to allow which network card to get to the internet just define here default IP version 4 failure fatal no in here if I dare to put yes and if any of the configuration is error the whole network card will be down will shut down okay in contrast if I put no in here even though there are some error or mistake in this network card configuration but this network card still be working as normal. You got my point? Again,
if I define yes in here, if I define yes here, and if there are some error or mistake in this configuration files, the whole network card will be shut down. Okay. In contrast, if I define no here, and even though there are some error or mistake inside this configuration file, however, this network card will continue to run without shutting down. Okay. អញ្ចឹងពាក្យថា IP version 4 failure factor កន្លែងហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំដាក់ yes គឺមានថាឲ្យតែហ៊ានតែមាន error កន្លែងណាមួយក្នុង configuration card របស់អាមួយហ្នឹងហើយ network card មួយហ្នឹងគឺ shut down ចោលហ្មងអូខេដាក់ IP ជាន់គ្នា define prefix call ឬក៏ដាក់ DNS ទៅ DNS អត់ដើរ network card ទាំងមូលហ្នឹងគឺវាបិទចោលគឺវា turn off ហ្មងតើអត់ប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញបើយើងដាក់ no ទោះបីជាមាន error ឬក៏ configuration file IP ជាន់គ្នាមិនក៏ដោយក៏ network card ហ្នឹងគឺនៅតែដើរធម្មតាដើរទាំង error អញ្ចឹងតើយល់អូខេយល់អញ្ចឹងបើនិយាយខ្លីមកខ្ញុំដាក់ no កន្លែងហ្នឹងគឺមានថាខុសត្រូវអីដើរទៅសិននៅអូខេ IP ខុសឬក៏ gateway ខុសអីណា DNS ខុសអីដើរទៅមុខសិននៅកុំshut down ចោលអូខេយល់ right next IPv6 initial I need here refer to initial okay IPv6 initial equal to no it means that I do not use IPv6 so I simply turn it off when the server start up clear again IPv6 initial set to no it means that the IPv6 will be initially turn off or disable when the server start up កន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាឲ្យ IPv6 នេះឲ្យតែបើក server មកគឺ ignore វាចោលហើយកុំប្រើវាអូខេអានេះ factor នេះយល់ហើយហើយ name this one is the name of the network card okay you can put anything you like okay but just in case here I want to put I want to use it as the service so I want to make sure that this network card will be used for providing service to client okay that is why I name it as a service okay អញ្ចឹង name ហ្នឹងគឺសម្រាប់លើឈ្មោះ network card ណាចង់សរសេរមិនក៏បានដែរដាក់មកស្រឡាញ់ដាក់ទៅគ្រាន់តែកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់ឈ្មោះ service ហ្នឹងគឺចង់ខ្ញុំរំលឹកខ្លួនឯងថាខ្ញុំនឹងប្រើប្រាស់ network card មួយហ្នឹងដើម្បី provide service ទៅឲ្យ client 2នាក់នោះ okay the next UUID universal unique identifier this is some sort of a hash number that is generated automatically when you install the server okay unique universal identifier is some sort of ID that is generated automatically when you install the server so don't touch it okay don't change it whatever that number is just leave it okay don't touch it okay and here just the device on boot set to yes it means that I enable this network card to start up automatically as soon as my server start up you got it on boot set to yes it means that I want this network card to start up automatically when my server start up you got the point ចឹង on boot កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំដាក់ yes ហ្នឹងគឺមានន័យថាខ្ញុំអនុញ្ញាតឲ្យ network card មួយហ្នឹងឲ្យវា enable ស្វ័យប្រវត្តិនៅពេលដែលខ្ញុំបើក server ឡើងផ្ទុយទៅវិញបើខ្ញុំដាក់ថា on boot no
គឺមានថាបើក server មក network card មួយហ្នឹងគឺអត់ដើរទេ network card មួយហ្នឹងគឺ disable ចោលតតែ enable វាបានវាឡើង Okay. So whether you want to allow this network card to start up automatically or you want to disable it during the startup, you have to define here yes or no. Yes, it means that this network card will start automatically when you start up your server. Or no, it means that this network card will be disabled automatically when you start the server. Right. This is the IP address. Okay. IP address of your server. Here's the net mask. Okay. And here's the DNS server. And here is my domain name. Okay. Any question, everyone?លោកគ្រូខ្ញុំទៅកែអាកន្លែង configuration នៅអាកន្លែង network ដែលសម្រាប់ connect ទៅ internet ហ្នឹងខ្ញុំកែ IP វាហើយដល់ពេលខ្ញុំ restart network manager ហើយដល់ពេលខ្ញុំ show device ទៅវានៅ connected ដែរ connected មិនជាប់មិនត្រូវ អត់ទេខ្ញុំដូរខ្ញុំចង់ដឹងមើលវាដាច់វិញអត់តាមតែដូរ IP ដូរ IP address ខ្ញុំមិនដូរបន្ទុយណាខ្ញុំនេះថាបើយើងដូរបន្ទុយនេះអាហ្នឹងក៏នៅដើរបើយើងចង់ឲ្យវាកុំឲ្យដើរអ្នកដូរ network ID នេះខ្ញុំដូរអាហ្នឹង ទៅឡើងដើរហើយ ខ្ញុំដូរអាហ្នឹងហើយវានៅដើរ ដើរទៅ ping ហើយទៅ ping ទៅដើរដែរ ping ដល់ Google ដើរដែរ អត់តន់ ping តែវា connected អាហ្នឹងវាអាចមានរឿងហ្នឹងកើតឡើងគង់អត់ទេមែនទេវាអាចកើតឡើងពាក្យថា connected កន្លែងហ្នឹងគឺគ្រាន់តែសំដៅថាបើនិយាយខ្លីទៅជាអ្នក connected កន្លែងហ្នឹងគឺវាគ្រាន់ខ្ញុំ ping ដែរទៀតអត់ទេតដូរគេតដូរ network ID គ្មានដើរទៀតទេវាមិនជឿទេយើងដូរឲ្យអ្នក restart network manager មួយមកវាលែងដើរហើយបើខុសអស់នេះបើខុស network ID នេះអូខេលោកគ្រូអត់អីលោកគ្រូអាចបន្តបាន Okay, any question around this point? Everyone? Any question regarding to this point? À, cái line on vốn nó mà giờ ốp thao về dân thật thà nô chẳng ta mi rương ai cả làng được rồi នៅពេលដែលយើង set no ហ្នឹងគឺនៅពេលដែលយើង start up server ឡើងមក network card មួយហ្នឹងគឺ disable ឲ្យស្វ័យប្រវត្តិគឺមានថាបើយើង check មើល device ទៅវាបង្ហាញពាក្យថា disconnected អូខេ or device down ព្រោះតែបើយើងដាក់ yes គឺមានថា device ឲ្យតែពេល start up server ឡើងគឺ network card មួយហ្នឹងគឺ enable ស្វ័យប្រវត្តិ បាទគ្រូឧទាហរណ៍ថាយើងសិតវា no អញ្ចឹងហើយដល់យើងចង់បើយើងចង់ put វា manually អញ្ចឹងយើងធ្វើមិនលោកគ្រូបាទខ្ញុំសិតវា no ហើយខ្ញុំចង់ put វាពេលក្រោយចង់ put វាពេលក្រោយយើងអាចប្រើ command នេះif app បើទៅឈ្មោះ network card ឧទាហរណ៍ network manager CLI device ENS 160 60ថើតាENS 160អូវាអាចដាក់ដើមនេះទេមើលទៅ IF CFG
ឈ្មោះត្រូវតែមិនក៏វាអត់បង្ហាញឬក៏ version នឹងវាជប់ឲ្យប្រើ network manager ហ្នឹង network manager command line device ifcfg.ens 160ក៏អាមួយនឹងអត់វាអត់ទាន់អាប់កែពី ចំ version ថ្មីវាឲ្យប្រើអីគេវិញ កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំដាក់ show ifc ធម្មតា ជាបើ if down ns 160 អូខេអញ្ចឹងតើតើសំណួរគ្នាយើងមិញចុះបើយើងចង់ manually shut down ឬក៏ enable network card ណាមួយគឺយើងត្រូវធ្វើម៉េចនេះគឺយើងប្រើ command មួយនេះ if up ឬក៏ if down if down គឺមានថាគឺ shut down network card មួយហ្នឹងដល់ពេល if up វិញគឺដើម្បី enable ឬក៏ដើម្បី start up network card មួយហ្នឹងឡើងវិញតើយល់ Alright, so one question from your friend. He asked how to manually shut down or restart the network service of particular network card. So in order to shut down a network card, you have to use this command if down, and then you can define the network card name. Okay, let's say example. I want to shut down my network card ENS 160. So I type if down ENS 160, okay? And if I want to turn it back on, I have to type the command if up ENS 160. And then it will say connection successfully activated. Okay? ចឹងបើយើងចង់បិទចាំបើក network card ណាមួយគឺយើងប្រើ if up ឬក៏ if down. Any more question? Any more question? Sir, I have Sure. a question. Sure. So I try to restart the service named NAMED, but it says Okay. that the job name service failed because the control process excited with the error code. Okay. During this time, there would be some misunderstanding regarding to this point. Let me show you what is your error. Where is your error? I think you have gone a bit far from the others. Let me show you. Actually, in here, when you define the reverse lookup, when you define the reverse lookup zone or forward lookup zone, you have to be very careful with this, with this space. Sometimes Yeah, it is, sometimes it is space, sometimes it is a type. And when you compute between space and type, the configuration file will be error. And another point, you have to be careful with this date either. This is not a common number. This is date. So you have to put 2021, 10, 18. It means that today is the 18, okay? And then version 01. You make me realize that maybe it's because I use Nano. That's why I don't see the difference between space and because with VI we can see the difference, right? Yeah. In So, VI, yeah. So maybe I have to. Okay, and by the way, one more point. I think you have to. I think you have to copy this file from me as a Microsoft Word file as well, because when you copy from the PDF
the PDF cannot the PDF cannot define whether there is a space or tape. I will upload the Microsoft Word file into that TP folder soon. Okay, after the class, I will upload the Microsoft Word file, and you should copy from Microsoft Word file. Okay. Okay, understood. To make sure that space and tape are exactly the same from my configuration to your CentOS. Okay. Sure, thank you. Okay. ពួកយើងសូវទៅគ្នាយើងគាត់មកដល់ពាក់កណ្ដាលមេនេះណាពួកយើងទៅខ្លះហើយអត់តាមមក10ទំព័រឡើយមើលទេគេតោះមានសំណួរទេតាក់ទងពីកន្លែងនេះគ្នាយើងមានសំណួរទេតាក់ទងពីកន្លែងនេះ No បើមានសំណួរទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរមួយសំណួរវិញមិនក៏ IP address កន្លែងនេះដូចទៅនឹង DNS server អញ្ចឹង I have one question. Why here? Why is the IP address of this network hot is exactly the same as the DNS server? Taoគ្នាណាគេអាចឆ្លើយបានមិនក៏ network card មួយហ្នឹងមាន IP address ដូចទៅនឹង server អញ្ចឹង សម្រាប់ DNS សម្រាប់អាហ្នឹងដូចសម្រាប់ provide ទៅ client លោកគ្រូអូខេហ្នឹងហើយ DNS គឺសម្រាប់ provide ទៅ client ហើយចាំមិនក៏ network card មួយហ្នឹងទទួលបាន IP address ដូចទៅនឹង DNS server អញ្ចឹង Wait លោកគ្រូអាហ្នឹងគេយើង set មកពីដើមមកមែនអត់ទេទោះបីជាខ្ញុំ set អាលេខហ្នឹងតាំងពីអា file តឡើង CentOS server មកក៏ដោយប៉ុន្តែវាមាន head poll របស់វាមិនថានឹកឃើញចុះមិនក៏លេខ IP address ដូចទៅនឹង DNS server ដល់ពេលខាងក្រោមនេះលេខ IP address អត់ដូចទៅនឹង DNS server ទេមិនអាមួយដូចគ្នាមិនក៏អាមួយខុសគ្នាអញ្ចឹងដូចគ្នាហ្នឹងគេដាក់ក្នុងន័យអីអាមួយខុសគ្នាគេដាក់ក្នុងន័យអីដូចគ្នាហ្នឹងដូចដាក់សម្រាប់internal network បើផ្សេងគ្នាហ្នឹងដាក់សម្រាប់មួយធ្វើឲ្យវា connect ទៅ gateway របស់ internet មួយដូចមែនអញ្ចឹងទេដូចមែនអញ្ចឹងទេឧទាហរណ៍មួយហ្នឹងខ្ញុំអាចលុប DNS ចោលក៏នៅដើរដែរខ្ញុំលុបអាជួ domain name នេះចោលក៏នៅដើរដែរខ្ញុំ define តែ IP address ហើយនឹង prefix បានហើយវានៅតែដើរអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំថែមពីជួរនេះថែមមកទៀតតែឥឡូវខ្ញុំសួរតែមិនបាន IP address ដូចទៅនឹង DNS ហ្នឹងអញ្ចឹង Have you any idea why does this network card has IP address exactly the same as the DNS IP មកពីអាហ្នឹងវាគឺជា server ទៅដឹងលោកគ្រូយើងលុបបើយើងចង់ដល់ service ឲ្យគេទេយើងលុបអា DNS ហ្នឹងហើយយើងប្រើតែ IP address ហ្នឹងដើម្បីឡើង internet បានហើយអូខេ good អូខេអញ្ចឹងចម្លើយគ្នាយើងឆ្លើយនេះគឺចាត់ទុកថាត្រូវអីអូខេត្រូវអីពីព្រោះវាគឺជា server អូខេអញ្ចឹងជាទូទៅ device ណាក៏ដោយក្នុងពេលតែមួយ device ណាក៏ដោយក្នុងពេលតែមួយហ្នឹងវាអាចដើរតួធ្វើជា get ដើរតួធ្វើជា server ផងដើរតួធ្វើជា client ផងតើអត់អញ្ចឹងដូចកន្លែងនេះអញ្ចឹង server ហ្នឹងមាន network card ចំនួន2
វាមានលេខ32និងលេខ33ហើយទៅនេះខ្ញុំចង់ឲ្យលេខ32ហ្នឹងតាមរយៈ network card លេខ32ហ្នឹងខ្ញុំចង់ឲ្យម៉ាស៊ីនមួយគ្រឿងហ្នឹងធ្វើជា server អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវធ្វើម៉េចគឺខ្ញុំត្រូវតែដាក់ DNS នេះដាក់ DNS IP ហ្នឹងឲ្យដូចទៅនឹង IP របស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងមកអញ្ចឹងម៉ាស៊ីនហ្នឹងវាដឹងតែខ្លួនឯងហ្នឹងអូខេខ្ញុំមាន IP address ដូចទៅនឹង DNS server អញ្ចឹងតាមរយៈ network card DNS 32ហ្នឹងខ្ញុំដើរតួធ្វើជា server អូខេមួយទៀត DNS 33នេះ IP address អត់ដូចទៅនឹង DNS server ទេអញ្ចឹងទៅម៉ាស៊ីនមួយគ្រឿងហ្នឹងវាដឹងតែខ្លួនឯងថាអូខេខ្ញុំមិនមែនជា server ទេពីព្រោះ IP address របស់ខ្ញុំអត់ដូចទៅនឹង DNS server ទេអញ្ចឹងខ្ញុំគឺជា client អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងទៅរក service internet ឬក៏ខ្ញុំទៅសុំ service ពីផ្សេងមកតាមរយៈអា33ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំតាមរយៈ32ខ្ញុំជា server តាមរយៈ33ខ្ញុំជា client អ្នកគ្នាតន់យល់ម្ដងទៀតលោកគ្រូចៅតន់អូខេម្ដងទៀតក្នុងពេលតែមួយម៉ាស៊ីនតែមួយអាចដើរតួធ្វើជា server ផងដើរតួធ្វើជា client ផងអូខេយល់ក្នុងពេលតែមួយម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រមួយគ្រឿងហ្នឹងអាចដើរតួធ្វើជា server ផងដើរតួធ្វើជា client ផងពេលណាដែលវាដើរតួធ្វើជា server គឺនៅពេលដែល IP address នេះគឺនៅពេលដែល IP address របស់វាហ្នឹងដូចទៅនឹង DNS IP វាដឹងថាខ្លួនឯងហ្នឹងគឺជា server តើហើយនៅពេលណាដែលវាជា client នៅពេលដែល IP address របស់វាខុសពី DNS IP ដល់គ្នាតើយល់ហើយលោកអញ្ចឹងតាមរយៈ DNS 32ហ្នឹងវាគឺជា server ហើយទៅវាមានទូនាទី provide service ទៅឲ្យគេតាមរយៈ DNS 32ហ្នឹងហើយទៅដល់ពេលតាមរយៈ DNS 33វិញវាមានទូនាទីជា client វាទៅសុំអ៊ីនធឺណិតពី device ផ្សេងមកតើយល់អញ្ចឹងនិយាយខ្លីទៅបើថាធៀបទៅនឹងស្ដាច់វិញឧទាហរណ៍ថាDNS IP ហ្នឹងគឺប្រៀបបានទៅនឹងត្រាស្ដាច់អញ្ចឹងហើយទៅបើនរណាគេម្នាក់មានត្រាស្ដាច់ហ្នឹងវាគឺជាស្ដាច់ចុះតើអត់ទុយទៅវិញបើនរណាគេម្នាក់អត់មានត្រាដែលដូចនឹងត្រាស្ដាច់ទេវាគឺជារាសធម្មតាបានយល់លោកគ្រូអាហ្នឹងដូចជាយើងស្រៀងនឹងដូចធ្វើបើយើងដាក់ IP ឲ្យដូចនឹង DNS ហ្នឹងទៅគ្រាន់តែបញ្ជាក់ថាវាជា server ហ្មងវាមិនមែនពាក់ព័ន្ធនឹង client អីផ្សេងហ្នឹងគ្រាន់តែអញ្ចឹងលោកគ្រូហ្នឹងហើយយើងនិយាយអញ្ចឹងក៏បានពីព្រោះឥឡូវហ្នឹងគឺ server ហ្នឹងគឺអត់ម៉ាស៊ីន center ឥឡូវហ្នឹងគឺមិនទាន់ខ្លាយទៅខ្លួនទៅជា server ពិតប្រាកដនៅឡើយទេយើងអាច define បានថាម៉ាស៊ីនមួយគឺជាម៉ាស៊ីន server ពិតប្រាកដនៅពេលដែលគ្នាយើងសួរមិញនេះនៅពេលដែលយើងតឡើង DNS server នៅលើម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងនៅពេលដែលម៉ាស៊ីនមួយតឡើង DNS server ហើយវាសន្មត់ថាវាគឺដើរតួធ្វើជា server ពេញលេញហើយប៉ុណ្ណោះទៅដើម្បីតឡើង DNS server ដើរបានលុះត្រាតែ IP address របស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងដូចនឹង IP address របស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺដូចទៅនឹង DNS server ដាក់វាដូចគ្នាមកមួយទៅតឡើង DNS service នៅលើម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រមួយគ្រឿងហ្នឹងមកអាកុំព្យូទ័រហ្នឹងគឺខ្លាយទៅជា server ហើយ server ពិតប្រាកដហ្មងតើយល់ហើយអញ្ចឹងម្ដងទៀតម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រមួយចាត់ទុកថាជាម៉ាស៊ីន server ពេញលេញនៅពេលដែលវាមាន DNS server អូខេប៉ុន្តែដើម្បីតឡើង DNS server ឲ្យដើរបានលុះត្រាតែ IP address របស់ម៉ាស៊ីនហ្នឹងដូចទៅនឹង DNS IP តើយល់តើមានសំណួរសួរអត់ទេច្បាស់អស់ហើយ
Okay អញ្ចឹងទៀតចឹង Okay ទៅ configuration របស់អា device មួយដូចទៅនឹងឥឡូវដែរ type proxy method អីធម្មតាដូចគ្នាអញ្ចឹងអូខេអត់មានអីខុសទេអូខេអញ្ចឹងឡើងវិញម្ដងទៀតឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបង្កើតវាដើម្បី provide service ទៅឲ្យ client អញ្ចឹងទៅខ្ញុំដាក់ default route ស្មើ no ហើយទៅវាគ្មាន gateway ទេផ្ទុយទៅវិញអាក្រោមនេះខ្ញុំដាក់ default route ស្មើ yes yes ហ្នឹងគឺចង់ប្រាប់ថាបើ service ណាមួយចង់ឡើងទៅអ៊ីនធឺណិតគឺឡើងតាមរយៈអា33ហ្នឹងទៅនេះខ្ញុំ default route ស្មើ yes មានថាវាចង់ឡើងទៅអ៊ីនធឺណិតតទៅឡើងតាមអា device 33ហ្នឹងហើយទៅឡើងតាមណាឡើងតាម gateway មួយនេះអូខេឡើងតាម gateway ហ្នឹងទៅដល់ហើយអូខេ Alright, so after you configure all these two network card, you have to refresh it or you have to restart it in order to take effect. So in order to restart any particular service on the CentOS, you have to type the command systemctl. It means that system control. So system control. Systemctl. There are some options in here. Let's say option start. It means that to start service. Option restart. Let's say stop first. Stop is meant that to stop. Stop service. Or option restart is to restart service. Okay. Or another option we call it enable. It means that auto start up when the server, when the computer, or when the OS start up. Okay. Auto start up when the OS start up. Or option disable. It means that disable start up when the OS start. Right? So the command system control, it has let's say five main option: start, stop, restart, enable, and disable. Start here is meant that to start the service. Stop here is meant that to stop the service. Restart here is meant that stop and start again. Okay? Restart is meant that stop and start again. I should type it. Stop, then start again. Start service again. Okay? Enable is meant that auto start up when the server start up. Disable is mean that prevent from auto start up when the OS start. Okay. ចឹងទាំងអស់នេះគឺជា option ទាំង5របស់ system control ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់ឲ្យឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបន្ទាប់ពីខ្ញុំ configure network card ហើយខ្ញុំចង់ឲ្យអា network manager ហ្នឹងវា take effect ឬក៏ចង់ឲ្យវា refresh អញ្ចឹងនេះ system control restart បន្ទាប់មកដាក់ឈ្មោះ service ណាមួយដែលយើងចង់ restart អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺ service network manager system control restart network manager. Okay. So in short, the system control command is to manage on the service where you want to start, stop, restart. Okay. And then you can define the service name in here. All right. So after you configure it, you can check your information with this command: network manager device show. Okay. And you have to make sure that your configuration is properly. You have to test by ping to google.com. Okay. Or any website. Okay. Just ping to internet. And the option C here is mean counter. Okay. Counter.
So, any questions so far? You can ask. That means some no soup for you. No? No question? No question? If no question, then I will continue, okay? Right, so coming up to the next point, we will, after you configure the network card, so now I want to enable the remote to configure your server, okay? Normally, if you want to configure your server, you have to log in the server just like this, and you cannot copy and paste or easy like that. So in order to allow you to copy and paste or any easy way to remote to the server, you have to use SSH. You have to use SSH, okay? SSH is a service that allows the client to remote log into the server. It can authenticate client using variety of different methods. SSH password authentication allow us to remote log into the SSH server with the username and password. អញ្ចឹង SSH ហ្នឹងគឺជា method មួយដែលអនុញ្ញាតឲ្យយើងអាច remote ចូលទៅកាន់ computer ណាមួយបានអូខេអញ្ចឹង computer មួយដែលត្រូវបានគេ remote ចូលហ្នឹងគឺគេហៅថា SSH server ហើយទៅ computer ដែលកំពុង remote ចូលគេហ្នឹងអាហ្នឹងគឺគេហៅថា SSH client តើដងទៀតម៉ាស៊ីនមួយដែលត្រូវបានគេ remote ចូលគេហៅថា SSH server ហើយទៅម៉ាស៊ីនមួយដែលកំពុង remote ចូលទៅគេហ្នឹងគឺគេហៅថា SSH client Alright, so in order to enable the SSH, we have to configure this file root etc ssh sshd config, and then you have to define just like this. Line 46 permit root login is mean that allow remote login with the user root. Permit empty password. No, it mean that you cannot remote to any user if that user does not have password. អញ្ចឹងនេះពាក្យថា permit empty password ហើយទៅដាក់វាស្មើ no ហ្នឹងគឺមានថាបើ user ណាមួយបើ user មួយហ្នឹងអត់មាន password ទេ user មួយហ្នឹងអត់អាច remote ចូលបានទេតើ clear យល់បាទលោកគ្រូ Okay. So after you configure this configuration file, you have to restart service. Use the same. You can use the same command, system control restart, and then SSH D. Okay. All right. So now you already enable SSH server on your CentOS. Now, in order to remote into that SSH server, for those who are using Windows 10, you can use putty. Okay. You can use putty. You can download the putty and install on your computer, and then to remote to that SSH server, you just have to define the IP address. Let's say 192.168.11.10, and this is the port number, the default port number of the SSH. That is the port number 22. ចឹងបើយើងចង់ remote ចូលទៅកាន់ primary server ហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែដាក់ IP address របស់ primary server ហ្នឹងមកហើយទៅ port វាគឺ port លេខ 22 port លេខ 22 ហ្នឹងគឺជា port default របស់ SSH SSH គឺត្រូវ port លេខ 22 ហ្នឹង Alright, so those who are using Windows, you can remote by using putty, and for those who are using Mac OS or Linux or other Linux OS, you can simply use the terminal on your computer to remote login, right? And on the Macs,
and on the Mac, you have to first you have to go to the system preference, go to sharing, and then enable remote login first. Okay, you have to enable remote login, and then in order to remote login to that primary server, you just open your terminal and type the command ssh username, sorry, ssh username at IP address of the server. ចឹងបើណាគេប្រើ Mac ឬក៏ប្រើ Ubuntu ណាឬក៏ហ្នឹងហើយប្រើ Ubuntu អីហ្នឹងយើងក៏អត់ទៅការ download install កម្មវិធីណាមួយទេគឺយើងអាចប្រើ remote login ជាមួយនឹង terminal ឆៅតែម្ដងគ្រាន់តែអ្នកប្រើ Mac យើងចូលមក system preference សិនមករួចទៅយើងមក sharing រួចទៅ enable remote login សិនបាទអាច remote បានរួចទៅដើម្បី remote login គឺយើងអត់មានអីបាក់ទេបើក terminal មកសរសេរ command ssh ដាក់ឈ្មោះ user ដែលយើង login ចូលឧទាហរណ៍ថា user ឈ្មោះថា root បន្ទាប់មកតែ IP address របស់ម៉ាស៊ីន primary ហ្នឹងមកហើយទៅវាសួរយើងថាចង់ accept connection មកចូលហើយអូខេតោះគ្នាតើយល់ចឹងចាំអ្នកប្រើ Windows គឺប្រើ putty ហើយទៅបើអ្នកប្រើ Mac ឬក៏ប្រើ Ubuntu គឺយើងប្រើ terminal right so any question ដូចអត់អីណាលោកគ្រូ អូខេ លោកគ្រូខ្ញុំសូម use ខ្ញុំសូមប្រើ Chrome extension ជំនួសឲ្យ Putty ណាអូខេប្រើហ្នឹងប្រើអីក៏បានដែរប៉ុន្តែ Chrome extension នៅពេលដែល copy ឆ្លង Chrome extension នៅពេលដែលយើងចង់ transfer file អី transfer បានអត់ Chrome extension ហ្នឹងដែលសាកល្បងអត់ដែរឡងលោកគ្រូអូខេអីហ្នឹងហើយសាកល្បងសិនណាតែប្រើទៅខ្ញុំអត់នេះទេបាទ any question អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្យល់ដល់ត្រឹមចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹងពួកយើងគួរតែយ៉ាងហោចណាស់file TP ហ្នឹងគឺធ្វើដល់ចំណុចត្រង់ដែលខ្ញុំបញ្យល់ណាអូខេយ៉ាងហោចណាស់គឺត្រូវ follow up មកដល់ត្រង់ចំណុចដែលខ្ញុំបញ្យល់កុំយឺតពេកណា Alright so if there is no question we can have break here right so see you tomorrow during the cloud computing session okay see ya លោកគ្រូ បាទសួរមក លោកគ្រូចាក់ដោយសារតាមានពួកគ្នាខ្ញុំមួយចំនួនគាត់នៅចង់ស្នើសុំថ្នាក់3.6បានអត់លោកគ្រូ អូខេគ្នាប្រហែលជាប្រហែលអ្នកគ្នាយើងប្រហែលអ្នកប្រហែលជាមកចូលបន្ទប់ហ្នឹងនៅក្នុងនោះពួកយើងណាគេចង់ចូលខ្លះលើកដៃតិចទៀតអូខេឥឡូវយើងអាច collect មើលសិនមកហួចទៅប្រាប់ចំនួនមកខ្ញុំមកចាំខ្ញុំភាសាជាមួយនឹងលោកគ្រូឡាហេងម្ដងទៀតរួចទៅថាអនុញ្ញាតឲ្យចូលបានកម្រិតណាឬក៏ចូលបាននៅក្នុងពីម៉ោងម៉ាដល់ម៉ោងម៉ាអីចឹងណាអូខេអញ្ចឹង collect information ឲ្យខ្ញុំសិនណាហ្នឹងហើយគ្នាម៉ាអ្នកហើយទៅចង់ចូលនៅថ្ងៃណាខ្លះទៅចូលមកហ្នឹងគឺចូលដើម្បីធ្វើអីចឹងណាហើយចាំប្រឆាសារប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងណាអូខេអរលោកគ្រូ អូខេ ជម្រាបលាគ្រូ អូខេ ជម្រាបលាលោកគ្រូ Bye Goodbye អរគុណលោកគ្រូ
លោកគ្រូ